Amasan hitobang nilhah pha imusah u Pathen thangvahna man lang. Chule hiche Kuki History Channel nave ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tun lha isei diu hi la hin, ijat le nam sung uvin tu le tua ngaichat, kilungkhatna hin, machalna ding hin. Chule mite nuisat channa lou diu, aphat dungjuiya mi donbut theina diu tupna jal a hiche video hi kahin sem ahin. Inam sung u dammona hi kum 40, kum 30 che ho hi, eihon jan khat jan ni, kum khat kum ni a isuhtoh jou ding u thil jong chu ahipon ahi. Chule ijat le nam u semtohna dinga hi kum le lha ijat bang khat hung lut in, ideina cheh a ini cheng uvin, ipu ipa te ana hat lai uva chun ihat jom jom ding dan in ingaito uvin, ichutkhahna gam jouse u, igam u sosah dingin muntin, gamtin a ini cheng thang uvin, amavang ahina banga ipopulation u gam chu ana lo jou pon ahile, jat dangte gam lailunga cheng ihung hi jiuvin, hiti jeh a chun Naga gal masa 1950 lai, aban kitna 1990 lai a gam phabep khat ihin dalha uvin, tu chungin jong Meitei ten gal in hin bol kit uvin ahile, phaisung gam sese ihin dalha uvin, tichun ihung kihui khan tauvin ahi. Eiho chunga thil lhung ji ho hi apettah dingin hamsetna hijongle hin, chi le nam khat ihinauva hin, eiho dingin hamphatna tampi ahin sepdoh jin ahi. Tun kilungkhat thei uvin, ichengkhom thei uvin, lunggel jong ineikhom thei uvin ahi. Tunia ijat le nam u machalna dinga isei ding uva deipen chu ahile hin, eiho Thadou le Kuki a boi uvin, ipao jeng jong hi Thadou Kuki hi kitona pen u ahin, amavang Thadou le Kuki a ibot khen kit nalai uvin, ahijongle hin hiche pao tho ho sese hi ikilungkhat uva jongle lolhing ding ahi kit nalai ahin, Lamka langa isopiu, Simte, Paite, Hmar, Vaiphei, Zou, Gangte kiti ho jong, amaho jong hi aum kit nalai in, aban kitna Chandel gamlang, Tengnoupal gamlanga Old Kuki tia ana het u British ten, eiho toh mel le lim jong kibang, chondan khandan, paodan jong kibang, ahi chu sese hup ding khu hi kit uvin, aban kitna hin Bangladesh sung langa ho ahin, aban kitna hin Kol sung langa cheng ho ahi kit in, Chinte, Mizo te, hichan geiya chu hung kal kit nalai ahin, ahivangin toh ding tham ding tampi neite, machalna dinga lungthim lentah keng dingte chu tuni nikho hin phung le chang ngailutna, Pathen in apha dinga gonpeh pau hi, eiho electoral politics a iboidan tah jeh u ahin, eiho Chin, Kuki, Mizo, Zou insung chilhah a lungthim lentah kengte hi ahina ding bangin imachal thei pouvin, inam sung u Chin, Kuki, Mizo, Zou insung suhtup ding tupte chu eiho insung cha jong ikisuhtup thei ji pouvin ahi. Dan masapen na gel ding chu ahile hin, Sapten Chin, Kuki ti ipao bah dungjuiya hi ahin khen u ahin, Lusei te jong, tua Mizo kiti ho ahin, Chinte ahin, Kuki pom ho ahin, Hmar te ahin, ibon uva chu Chin, Kuki tia ihet u ahi. Hiche hi hoiya hung kon hiuvem tile, kon thakhat nei hiuve. Ipu ipa teuvin lengpi, gopi, huipi ahung nuna chule ahung kihon ni le hin, vannoi chitin namtin masanga koi hiu ana im ji vang uva chun, hiche nikho le chun ka Pathen uvin ihung hol u ahitai, kathi teitei diu ahi, kahinna diu, ati jiuvin. Hiche a chun, hiche teng chule, kahing nauve, kadam nauve, manmasi chate kahing nauve, kadam nauve, hiche muna kaum uve, tia ana sep jiu chu ahin. Hicheho chu tulai a lam thu dan a ilah diu ahi. Hiche chu Hmar ten jong aseiyin, Mizo ten jong aseiyin, Chin langa chen hon jong aseiyin, chule Paite, Simte, Vaiphei, Gangte, Thadou, ibonchauvin aseiuvin ahi. Hiche chu hi tuni nikho a ithatsah diu chu. Kolten independent hin del uva chun, sapkangte noiya kona potdoh nom uva chun, back to Vedas atiuvin ahi. Vedic khanglai a kimanchah tobang a chu kimanchah ding. Hiche thusim lasim lui, British te hung lut masang thu a chu kipan uvin ahi. Tunia eihon jong itup diu chu ahile hin, Christianity hung lut masang u, chule British te hung lut masang a eihon ipi nasei uvam? Hamset ito teng le ipi nasei uvam? Ithusim u chu ikikholdoh diu ahi. Hiche chu i identity u dihtah chu ahi. I Pathen pa kom uva ina phondoh jiu chu ipi ham? Kahingnau e, kadamnau e, man masi chate. Tunin Kuki chate kitiu jong adih nai. Zomi chate kitiu jong adih nai. Vaiphei chate kitiu jong adih nai. Ahivanga dih dehset chu hiche ihung kondoh nau, Hmar te ahin, Paite te ahin, Vaiphei te ahin, Sim te ahin, Thadou te ahin, phun hoi lah u, thempu hon themthu nasep nau, chule igichat ni le nasep u, ibon uva man masi chate kiti pen chu eiho dinga hiche chu ihinau dihtah chu ahi. British te hung khang a chun, nangho koi nam nahi uvam tina ahile, asei thei pouvin ahi. Ipi jeh ham tile asei nom lou ahi. Ipi bola asei nom lou ham tile hin, thu hi a-im nom u ahi. Nikho khat le hiche ahung kondoh nau lengte hon eihung holdoh khau inte, tia Great Wall of China kisem laiya hung doh pau hi ana im u ahin, min gamdang mi ti khau inte, ahile amaho sanga thanei jo soh a nivul te ho chun eihung le mat get uvinte, tia koite ahiu. Chubanga khangtou te chun seilou hela a-im uva, keiho khula kona hung konte kahiuve, atiu ahin. Hiche dungjuiya chu British ten ana suhto u ahin, chule ichondan ikhandan u hi ave in, tua Burma lang galhung uvin, chumasanga chun India gam Bay of Bengal ahin khal uva, Tripura vel a ahung lhun uva chun eiho nam hi ana mu uvin ahi. Amaho chu adong uvin ahile, koi hi asei thei pouvin, athusim u chu angai uvin, ajihlut uvin, Burma langa jong agache uvin, amu kit uvin, hitobang chonna khanna kitoh dildil neite, hun le kutpi mangte ho chu ahin sudoh kit uvin, ichondan u, ihindan uva kona chun ave uvin, chule ilam u, i music hoa kona chun ave uvin, pheiphit gina kona hi, hiche Kuki kiti thucheng hi ahin sem uva. Hiche chu tuni geiya chu Kuki kiti origin hi hoilai a patna hung kipan ham ti chu tuni geiya hetlou ahin. Hiche chu British ten Kuki kiti chu eiho nam chunga chu amin ana vona u ahin, hiche amin ana vo u toh lhona hi, hiche Kuki kiti pen hi eiho dinga historical document, gampa tah ti ding ahitan, British ten ana jihlut chu ahi. Tunia pao kibang ho sese hi Kuki tia ihet u chu ahin, Chin Kuki paobah kai noiya ikhum soh kei u chu ahi. Hichea pu le pa kibang lou ho sese hi ichenkhompi ho hi Naga tia ana jihlut kit u chu ahi. Eiho hi kikhen got uva jongle ikikhen thei pouvin ahi. Ajeh chu isempau Pathen chu anom pon ahi. Eiho man masi chate ihiuve ti chu ikam uva phatseh a iphondoh u chu ahi. Tunin Christian khang hitauvin, hiche doihou lai, Pathen het masang khang tia ilah uva hiche hi inot thah u ahin, amavang kilungkhatna dinga chu min chungchang henlang ipi jongle hin ihet diu chu, ikitona diuva chu ikihanlah nau, man masi chate kiti chu tuni geiyin isumil pouvin ahi. Hiche chu thisan khat nam khat ihinau. Tuni nikhon pao chom chom tho jongleu hen, ihung kondoh nau, khat ahi ti pa chu. Hiche thu hi halha ngai lhang sep uva le, Lamka sunga kituh mo ho hin, chule Chandel langa Old Kuki tia het ho hin, chule eiho sunga phung le changa kikhen ho jouse hin, hiche chun ahin kankhom ding ahi. Hiche chu koi hi ikihet phat uleh ikingailut thei diu ahi. Hiche Manmasi chate kiti ahi. Hon simnel le bol ding. Hiche te chu hoiya hung kon ham ti chu neokhat le Pathen idoh uva, hiche min chu ijah diu hin, kilungkhatna dinga iphah jing kei diu. Hiche chu hin gam le go venna dinga ijah diu pa chu ahile hin, British ten ana jihlut hiche Kuki kiti pen hi ijah diu ahi. Tuni nikho hin Ukhrul langa Tangkhul ten, chule Tamenglong langa Zeliangrong ten iphin jing kei uvin ahi. Meitei ten jong illegal immigrant, refugee, foreigner tin jong ina mohsei ngam pouvin ahi. Ahivanga risang le muiva seisei chu ahin sei uva, tuna Meitei gal athip phatna hi, hiche Tangkhul te le Milong te hin hiche thu hi chung uva sep kit a hin sep chu ahi. Ahin tuni nikho a eihon kicheh veng u ngai seipeh diu chu ahile, British te hung masanga hiche India henlang, Burma henlang, Bangladesh hijongle, laidunga nilhung ho, ana chengsa ho, British te hung laiya record, history a ana jihlut ho sese chu, hicheho chu eihon illegal immigrant jong ti theilou, refugee jong ti theilou, foreigner jong ti theilou ahi. Amaho sese chu indigenous kiti lah a chu jao ahi. Ahivangin eiho hi foreigner, refugee tia labeling bol a, igam u hi lah ding, themchan ding kiti pa hi atup u hin, hiche chu eihon ahina banga ina donbut thei ji lou jeh uva hi phabep bep pi hi ana chal jiu hin. Ahivanga tuni nikhon history a kidonbut nau jong chu um inte, ahijongle hin phatseh a amahon ahin sei chan a khu eihon gangchal a idonbut ji diu chu angai jing kei in ahi. Hiche British te hung lutna chule colonial era hung kichai a, aban kit na United Nation hung kisem jou a pat a hi, hitobang European nation hon soh le kol a dinga, mi vul dinga vannoi a colony ana sem ho, hiche masanga ana cheng jouse chu koimacha refugee, foreigner, immigrant tia hung kihe theilou ahi, kisei theilou ahi. India sunga jong Dravidians ho aumin, Aryans ho chilhah jong aumin, chule Adivasi jong aumin, chule Muslim ho jong aumin. Hicheho sese chu British te hung masanga ana lhung ngen ahin, hiche kahin minphah ho lah a chun ana cheng masapen chu tua kol thinglhang mi Adivasi ti ho khu ahin, ani channa ho chu ahile Dravidians ho south langa cheng avom ho khu ahiuvin, abana hung lhung kit chu ahile hin Central Europe a pat a hung lut Aryans ho, sapte toh kilou jep ho khu ahi kit uvin, achaina keiya hung lut chu ahile Muslim te, Persia gam langa pat a hung kipan loi, Central Asia langa pat a hung kipan loi, amaho chu hiuvin Taj Mahal ho, chule India sunga dinga historical monument tampi ana sem ho khu ahiuve. Ahivangin hicheho sese chu nahung kondoh nauva kile tauvin tia, koimacha namin jong asei theilou ahi. Amaho sese chu cheng uva India gam chule tua chennau leiset a dinga hi thilpha tampi abol u ahin, chule hiche lai chu ahat in, ahat mo chu atham ding mong ahi. Hiche chu ahin, hiche leiset chunga hi mihem hi koimacha hi agam a hi pengden aumpon. Migration route, migration history hi leiset chunga dinga avel avel a um ahin. Chule Southeast Asia, tua eiho chenna gam a hi khut ni khut thum a mi hi Central Asia langa pat a hung kitol ahin, Meitei te jong ahin, Songkoh te jong ahin, amaho jong hi hiche muna pengden khatcha aumpon ahi. Tuni nikho hi ngavoh ho, ukeng ho tobanga hi goju a le achemchem a leiset a kona hung kisepdoh koimacha nam aumpon ahi. Mihem jouse, ivun u, chule imelse u, jat chom chom in che jongle hin blood group thum inei u ahi. Hiche chu eiho Christian te pom dungjuiya chu ahile hin Noah chate thum ho chilhah chu leiset chung pumpi hi ahin ahi. Hiti chu ahin, tuni nikho hin koimacha hiche Manipur gam a jong hi pengdan umlou ahi. Ahijongle hin Tangkhul te jong Burma a pat a hung lut ahin, chule Meitei te jong Tibet a pat a hung lut kit ahi nalai bou ahi. Eiho jong chu ahile hin ihung kondoh nau chu tuni nikhon sei kit leu, hiche chu angainom lou um diu ahi. Amavang hiche gammun a pengdan aumpoi. Ilhun u jong hi alhung masa, alhung nukha tampi um uva, chule ipao kibah jeh a chu kingailu tah a hinkho iman u ahin. Tuni nikho hi koimachan, koima chu Manipur a cheng ho chu refugee, foreigner ati thei jong chu ahipon ahi. Anunung pen a hung lut Nepali ho ahin, Pangal ho ahin, hiche teni jeng jong chu koima hita chu hou thei lou ahin. Amavang eiho hi touphao gam alen in, ipu ipa teu lit lai a chun gam lentah ana lo uvin, tuni nikhon eiho hi ipungmo jep tauvin, ihatmo jep tauvin, ikilungkhat jep ta hih un ahile, jat dangte hin igam u vetlelna a hitobanga chu eiho hi refugee, foreigner, illegal immigrant ta chu ihin minvo jiu ahi. Hiche chu eiho ihi naisai lou ahi, ti pa hi kahin seidoh nom ahin. Chule tuletua jat le nam kilungkhat ding pa hi thil dang ahipon. Ikilungkhatna ding uva hin Pathen hing thu thua inun u angaiyin. Tunia hin thingnoi ho, phung ho i-oimo masa uvin ahi. Amavang ipu ipa teuvin doibom nikhai lai uva chu khothimphu khat um a, hiche chun Pathen thu langa vai ana poh jing ahin. Amavang leiset chunga Christian denomination jat chom chom igamsung u hiti chakhat na hi ihin kipohlut soh kei uva le, hiche chun isuhkha u ahin. Hiche chu aphung dungjuiya phung denomination jong tampi kisem u ahin. Hiche chun isuhkha u ahin. Kuki te, Paite te, Zomi te, ahileh ipi ipi a kiminvo nau, achom chom a kisei vang uva manmasi chate chu Meitei ten gal a ahin bol uva le, eiho ikilungkhat jeng u ahin, ihin daldoh jeng u ahin, ipankhom thei jeng u ahin. Tuni nikho hin houlam a hin denomination hijat hi Satan gal satna hin eihon panla khom thei leu hen, hiche a chu eiho dinga jong kilungkhatna kiti hung chomdoh ding ahin. Tunin igamsung u hi akichaisan amin, kani lhunna mun, number 4 a kiveina mun, hiche hin atu ding u hi, eiho tu hi leiset chung thusima ana um jing kei chu ahibou ahi. Afghanistan hin, Cambodia hin, Burma hin, amahon ahin to tobang chu eihon ito u ahi. Tunia houbung ho jouse jong igamsung uva missionary na itoh ding u, hitobanga thilbol ding pa hi, igamsung u anatna toh suhkhen ding pa hi Pathen thahat mangcha a isep diu ahibou ahi. Tunin Pathen houva kilungkhat lou te chun meithal idop uva jongle kilungkhatna chu aum thei pon ahi. Melma hung sodoh ahi tengle amaho satna dinga chu chomkhat a dinga ikilungkhat jiu hin, kilungkhatna alhingsel chu aum thei ji pon ahi. Tunia hi mi kingailu lou te, mi kilungkhat lou te chu ipi kipe jongle eiho dinga thina manna hi, hi thotho ding ahi ahi. Tuni nikho hi ithilmu theilou pau jong hi eiho tahsa le lhagao a dinga phajo heta hi ilah diu ahin, imu masang uva phatseh a isei diu ahile hin, eiho khat ihiuve. Chule kingailutna muchi itu ngai jin ahi. Chule phung le chang a kingailutna kiti pa hi eihon election a ijah diu ahipoi. Amavang khula kona hung konte, manmasite insung hi thakhat ihinau, guinu khat ituna pau chu hiche sating sangong ikipeh to uva, thisan khat ihiuve ti suhmilna lou pa chu, tuni nikho election a ijah jeh uva hi, ilungthim uva hi kikhenna um hin, election a ijah kiu jong hilou a, meithal dopna ijah khah jeh uva hi, hiche hi tunia hi kitahsan tona um theilou hin, Indian government in election hi kum 5 seh le abol hin, leiset chunga democracy gam min ahinpi chu tuni nikho a eihon aphung dungjuiya houbung inei uva, aphung dungjuiya meithal ihin dop uva, aphung dungjuiya election ihin tet phat uva hi, hiche kahseh in hin, tuni nikho a Ukhrul gamkai hin, chule Tamenglong, Chinlang ho hin, iboina u hi ipi ham tile, Ukeng nate, Tangkhul te le Milong te ho hin, ichung uva gal bol dingin nasatah in akigong uvin, bunker ho akisem uvin, ahivangin eiho 2027 election a dinga kigongsa ium jeh uva hi, hiche gal ho hi eihon mi kichat thei in idonbut pouvin, chujongle eiho lah a hin akingailusa te jong chu kum 5 ahung lhin phat le hin, avel a upat naupat, guinu thu isut te ho hi, hiche election din ding phat le hin, eihon alam lou a hin jah jeh uva hi, tunia hi kitahsan tona umlou hin, election kiti hi kum 20, kum 30 hi igam uva hi kisubei a dictator khat in apoh hen lang le, sotna hi kingailut diu ahitai. Ahijongle miten hinna anei chu, eihon thina anei uva le eiho mitmo hin, tuni nikho a hin koiphung koichang hijongle, ibon uva thakhat, khula hung konte, manmasi chate ihiuve ti pa hi isuhmil lou diu. I u ipa teuvin ana suhkhel u hi, tuna khangthah hon asutoh dinga pan ilah diu hi, pan lah ding kiti pa hi, revolution, gal a kikapto ding, ahilouleh thanei ho, thingnoi ho suhlhuh ding tina pa chu ahipon ahi. Tunia hi non-violent method, chule itahsan jing u, ihou jing u Pathen, Jonah achena ding muna chelou phatna, huipi gupin ahin del a chun, aman jong neisep lha lou chun, hiche phajeng ding ahi atin ahi. Tunia Pathen in isolnau hi, iphung huhdoh ding ahipoi, iphung dinga houbung phu ding ahipoi, chule iphung dinga MLA lheng ding chu ihipouve. Tunia hi Pathen in ingansenau chu, jat le nam dinga, jat le nam ponlep noiya ikitep uva, Pathen lekhabu itham pau chu, hiche Pathen masanga kitem chu ihiuvin, ijat le nam u hatna dinga hin, tunia hin meithal chai jouse hin free and fair election umna dinga hi eihon pan ilah hih uva le, hiche 2027 Manipur a dinga vaihom kilhenna dinga hi eiho society hi kah kit a hin kahset kit ding ahin, hiti ahi jeh hin Pakai Jesun huipi gopi Galilee tillen a ni phothip banga chun, igamsung uva kinuh jen juna, Kukite kong lhahlutsah dinga huipi hung kinung pa hi, tuni nikho a ihou u, itahsan u, i Pakai kom uva chun thum u hitin, tao jing leu hen, lungthim dih keng puma ithum uva le, nikhat le igamsung uva hi kingailutna hung lhung a, chuteng le chun ikitahsan to uva, chuteng le chun ikingailut uva, thina hung lhung jongle eiho dinga olmona umlou, kingailutna soh ding, galpi hung lhung jongle eiho dinga machalna hung soh ding, atuma kivaihomna um jongle eiho dinga khantona hi ding. Tuchan a vang hi gamtum ikipe namau jongle, Meitei ten tribe certificate asem u chu imacha ahipon. Eiho gam a hin kitoh lou pumpum in, min lou pumpum in, gamtum chu ikipe u le, eiho phung certificate pou, ikisem dingu, ilungthim uva phung le changa ikidetkhen diu tina pa hi kaseina ahin, practical a chun phung certificate kisem ponte, amavang toh le tham, appointment ho a jong hi ama chihna phalna, ama qualification in pulou hela, eiho asung langa ama ama insung kisem jong tampi um diu ahin. Tuni nikho hin isempau Pathen koma idammo nau, ilhahsamna te ho, chule imelma te ho hi eihon itham jou pouvin, eiho tham dingin jong alen in, eiho le eiho ikisudam thei pouvin, Pathen chu eihon kou jing u hitin, a-o chu ngai u hitin, itobang thilsoh jongle, ijet le vei, ihing ikom, i-u inao jeh a chun lunglhahna ding, kinahna ding tampi um jongle, ihou Pathen, itahsan pen u Pathen, thanei pen Pathen koma chun Kukite damna ding le kilungkhatna ding, kingailutna ding ahin tao jing leu hen, nikho khat le hiche chu agailo diu ahin, eiho kingailut teng ule Pathen in jong peh thei khat ihin peh diu chu ahi, ti pa hi tunia hiche video a hi kikim lou tah hijongle kahin sem hi, kahin sei hi, kakipah e.